Ականջ դիր իմ խօսքերին, Տէր, եւ ուշ դարձրու աղաղակիս։ Ընդունիր ձայնը աղօթքներիս, Թագաւոր իմ եւ Աստուած իմ։ Աղաչում եմ քեզ, Տէր, առաւօտեան լսես ձայնն իմ, առաւօտեան պատրաստ կը լինեմ քո առջեւ կանգնելու։ Դու անօրէնութիւն կամեցող Աստուած չես, եւ քեզ մօտ չարամիտներ չեն բնակւում։ Թող յանցագործները չափլեն աչքիդ առջեւ, դու ատեցիր անօրէնութիւն գործողներին, կործանում ես բոլոր ստախօսներին, արիւնահեղ եւ նենգ մարդուց գարշում ես, Տէր, իսկ ես քո ամենառատ ողորմութեան շնորհիւ կը մտնեմ տունդ, եւ քեզ վայել ակնածանքով կը երկրպագեմ սուրբ տաճարիդ մէջ։ Տէր, արդարութեամբ քո առաջնորդիր ինձ, իմ թշնամիների պատճառով ուղղիր իմ առջեւ ճանապարհները քո, քանզի նրանց բերանում ճշմարտութիւն չկայ, եւ նրանց սրտերը ունայնացած են։ Գերեզմանի պէս բաց են կոկորդները նրանց, իսկ լեզուները լի են նենգութեամբ։ Դատիր նրանց, Աստուած, որ հետ կանգնեն իրենց մտքերից, իրենց անչափ ամբարշտութեան համար վանիր նրանց, քանզի դառնացրեցին քեզ։ Թող ուրախանան բոլոր նրանք, որ յոյս են դնում քեզ վրայ, յաւիտեանս թող ցնծան, եւ դու ապրես նրանց մէջ։ Թող պարծենան քեզանով քո անունը սիրողները, քանզի դու պիտի օրհնես արդարին, Տէր, քո սպառազինութեամբ պաշտպանեցիր մեզ։